Mae'r prosiect fwy o bod yn prosiect cyffroes iawn. Da ni jyst yn peilota ceisio newid meddylfryd pobl ifanc rili am y cyfleoedd yma. Dim byd i gael ei wneud fel hyn o blaen. Dwi'n meddwl bod prosiect fel hyn yn rhoi cyfleoedd anhygoel i bobl ifanc. Weithiau mae lot o bethau'n digwydd yn Gaerdydd a lawr yn y de, a mae mor anhygoel bod yn digwydd yn Ngwynedd. Da ni heb gorau edrych yn bell o gwbl i cael criw anhygoel o bobl ifanc sydd mor barod i roed eu hunain o flaen y gad mewn ffordd a mynd amdani a mentro. Dwi bod tro'n meddwl, os na fydda fi reid y balchder yma gyda fi drosodd, gael gadael fo. Dwi bod tro'n meddwl, os na reid y teimlad, yr emotion o siarad Cymraeg bob dydd i rywun. Dwi'n meddwl fydda fi cael y cryfdar allan o'n fo'n hun. Does na ddim un gwlad arall yn y byd wedi ceisio mabwysiadu'r cyfundrefna da ni wedi cael yng Nghymru. Since we ran our item on the Englishest pub in the world, we've discovered a similar competition here in Wales. Who would have thought? Cyngor gorau swn i'n medru dweud bod pawb yn edrych ar ôl y iaith Gymraeg. Mae'n bwysig bod chi'n edrych ar ei ôl o, a dwi'n meddwl bod pobl yn edrych ar ôl y busnes i chi wedyn. All of those people do have a huge impact. Whether it be through erosion on the mountains, pressure on car parks. There's so many ways that businesses can get involved and help. Un o'r gwendidau da ni weld ar hyn o bryd, enwedig i cymunedau gwledig, oedd y diffyg arian sydd ar gael i bobl. A wedyn mae o'n gyfle i ni edrych ar ffyrdd eraill o godi arian. Un o'r ffyrdd yna ydy cyllid torfol. Cynllun fel hyn sy'n mynd i gwella'r gymuned, cefnogi'r gymuned a dod â'r egni gwyrdd i mewn yn lleol, a ni sy'n mynd i ennill allan o'r cynllun yn y diwedd, so fi 100% i ôl iddo fo.